Setiap mesin di atas kapal memiliki alat-alat keamanan atau keselamatan dengan tingkat yang berbeda-beda. Namun, hal yang dasar yang dimiliki setiap mesin salah satunya adalah alarm jika terjadi kebocoran bahan bakar dari injection valve atau injektor maupun dari injection pump. Bahan bakar yang bocor akan disalurkan ke tangki penampungan atau ke overflow tank ataupun FO drain tank. Tetapi sebelum bahan bakar tersebut sampai di tangki ini, maka terlebih dahulu akan melewati sebuah tangki kecil yang berisi pelampung dan switch ataupun dua buah elektrod dan sebuah lubang kecil yang semuanya ini berfungsi untuk mendeteksi apabila terjadi kebocoran bahan bakar jika melebihi kapasitas aliran yang melewati lubang kecil tadi. Alarm ini akan ditransmisikan ke engine control room sehingga kru yang jaga dapat melihat dan mengetahui sumber alarm berasal dan dapat mengambil satu tindakan apa yang akan dilakukan.
kasih.